Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Ma taba mi poneno. Mi tin kuatroshen piku friends. Shonnan den tur hende masina ke mi por haña un bandera di Hulanda. Mi tin a buska, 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 te sema pidi hende Facebook kiko mi a logra haña un bandera. Ora ku wega kaba, ami ya kaba i nan a kuminsá duda bon ta nan ta Hulanda ora gana so òf kon, ke mi a ta bien ku straño no. Pero despues ku Hulanda gana e tres weganan awoki ku Yu Kòrsou hinka gol, ami sa mas ken no tabata Hulanda na komienso. Pasobra tur hende bay Hulanda, esei ta bon. Nos esaki tin niks te maka ku politika, pasobra e parti futbòl e lokualnan ku hulandes ta hasi riba e tereno di futbòl ku e tiki rekurso di hungadó ku nan tin ta algu tremendo. Anto si bo sa wak kon e lote a kai, nan a sali promé lugá. Si nan sali fe Mexico sin balotá nuende, Hulanda su chèns pa yega final ta hopi hopi grandi atrobe. Ta p'esei ke tu bai mi ta mi ta mi ta ku nan. Ta kere awor ki pueblo di Kòrsou tambe a bira ku nan. Ta algu masha masha bon mes. Sigur esaki ta bai ta pa lokual ta e mundial aki. Esaki ta un mundial di sorpresa. Práktikamente tur tim afrikano a bai kas. Timnan grandi ku bo no a pensa tambe a bai kas. Ke men awor aki ta un bataya feros a bai tin pasobra Brazil, Colombia, Chile, Uruguay, sin Luis Suarez su ser copado bo miha hende cu wowo. Alemania, Francia, tur tin be saca pa yega na un. Anto djaki banda bo ta haña Hulanda, ta bay haña Mexico, Costa Rica, Grecia, Argentina. Argentina tin Messi, pero Argentina tin fout riba veld no cu Dios di ta basa. Ke men, mi ta keda optimista cu nos Hulanda ta bay yega hopi leu. Anto asina ya hopi di esun cu ta Brazil ta cambia bay Hulanda un poco si, pasobra t'ey di futbol. Shonan ban bek riba lokual ku a bin p'e. Shonan usa topa Max Saintje, usa sa Max Saintje di Pueblo Soberano? Kadè Wilson tambe di Pueblo Soberano? Bisa nan p'e kaba nan bisa nan rabu stompi nan ta. Ora bo ta usa rabu stompi ora bo ta konta bosan dikon ya bosan ta bisa nan. Bosan ta kòrda e furia di mas mango ku Max Saintje sali kuné? Si no kambia E locual cu señor Balborda ta haciendo. El a casi menasa nan cu e ta bay cu asiento, of e ta basha gobierno abao, bay cu asiento no, basha gobierno abao, anto na momento cu esey sosode, si no sosode manera ta pidi pa bay un aanbesteding, Ken práktikamente no konta kuné. Un saludo pa mi bisiñanan Gisèf Vicento ku Katlin Vicento. Nan a bisa ku feo i mi tei nan ta sinta sigur pa tende kon nan manera nan ta. Un saludo pa nan. A lubidá di bis'é fi komienso pero ban bèk na Mèk. Boso ta kòrda konta bochinchi laatste oyentenan sali ku un furia di mas bangu hasi masha kos mes. Balboda mester a sali bisa algu i banda Balboda a bis'é ku e wega a kuminsá anto bo tin tene kuenta ku tin mas parti den e wega. Cual bo ta duna un ehempel di e apel, bo ta papia di apel, bo corda bon den e macuto bo tin un apelsina tambe. Shona bo sa sa kico Shadim a dicidi? Shadim a dicidi cu e ta kita for di aspecto di destaho publico ey. Ta kico Max Sencho a bisa bo? Bo sa nota un silencio, oyentenan? Bo sa tende Max a papia despues? Max no a sali bisa nada, nan a mustr'e bon cla ata e gobierno ey, bash'e abao. Basha abou! Silencio na sala, silencio total di Max Saintje, bo ta tende net net nada di Max Saintje. Kadè Wilson, e caso di Wernet, Kadè Wilson hunto cu mi ta e unico dos personanan cu a defende Wernet den parlamento cu alma y culpa, pasobra e cos cu Minister di Hustisia a hasi no ta kos di hasi ku hende, pero awe mi tin un sorpresa p'e. Mustra nan ku no balotá. Sigur parlamentarionan di MFK den nan klase di investigashon ku nan ta hasi. Mi ta esei ta bin un dis. Boso a kòrda kab'é Wilsu a bisa ku nò ta abusu ta hasi ku Wernet kasi kasi el a bisa nan tene aki. Boso a no pone Wernet ta bèk na trabou mi ta basha gobièrnu abou. Wernet mes a bai su kaso. Wernet a gana su kaso oyentenan. Skucha bon, Wernet a gana su kaso. Boso a sa kiko ta importante den bida? Si bo tin hende ku di palabra. Señor Minister Navarro, cual bon? Nelson Navarro niun problema. Titulo mi ta papia dje. Minister Navarro a bisa ku si Wernet gana su caso ta pone bek na puesto. Bo sa ta acorda koe? Awa sa lubida. Awel Wernet a gana su caso e ta bay hoger beroep. Corte Supremo bia mas Pasobra mi no ta di akuerdo. Nta duna boso ehèmpel di kon Wernet no por keda na e puesto. Mi ta bin bèk riba dje. Wak ku mi ta haya rason tiki tiki pasobra mi ta papia hopi. Papia hopi ta koe loko. Mi ta bin ku e factsnan, mi ta bin ku e konan manera ta. Pasobra semper no, a good hunter never chase, he just wait for the right moment. Mi ta bin ilustrá boso kiko señor Navarro a papia aña pasá. Anto kiko el hasi awoki? Esei tambe ta bin riba dje. Ta tin un reunion interesante di deporte ku nos ta bai amplia riba dje sigur. Kaminda bo a haña ku Minister Asjes a kita tur kartera for di Minister di Enseñansa pone seka dje pa e wil el deal un poko. Esei tambe tabata un reunion kayente. Reunion kayente. Úniko kos ku e minister por a bisa kada bia pa e sali for su problemanan, mentira flagrante. E si pa motibu di tempu awe mi ta bai en extenso riba lokual el a papia. Mi ta trese bosan sierto puntonan si mi ta bai en extenso pasobra tin hopi ku e papia. Kriminalidat, shonnan. Oyentenan bosan ta skuchando Medionan di komunikashon tur dia ki ta pasando aki ariba, bo sa mes famianan, primonan, konosinan ta pasando tur dia den kosnan teribel. Bo sa ta skucha e parlamentarionan kuestioná e minister? Bo sa ta skuchando nan ta kuestioná? Kasánan ta ku otro shonnan, kasá, ma bisa ku masha dia. Bo sa wanneer bo ta bia un hende, ey, nos tin sinkuenta aña kasá, pero e kasá ta un batidó di hende muhé, e sueño amo, ta bati kasá tur dia, pues e ta keda ketu, e no saka nada pone pafó. Kasánan ta, kriminalidat ta un desaster, tambe nos a biba dje. Jean-Marie Francisca, minister di SOA, awor e señor di un soldá. Señor a mustra nan bon kla. Baha mi den parlamento. Bosan no por baha mi. Awel, nan no ni hasi acto di presencia na e reunion. Pa e sconde leu, anto ora cu a saca potret mustra cu nan no t'ey pa scucha e minister den su disertacion, nan a rabia. Voorzitter sali bisa Scott ta gaña. Increibel. Anto di esey bo ta mira cla cla kinan con e ta di train pa bisti coy. Pasobra un man úniko manera pa daña Scott su imágen, pasobra nan proba tur manera, tambe tin mas ehèmpel riba dje, ta bisa ku e ta gaña. Portret no ta gaña, ken lo a bai hasi photoshop? Kon el a hasi kita e hendenan fe di e stoel ei? Bosan no ta tei, bo tin bisa gewoon bosan no ta tei. Awor si bo ke bai wak riba e temologia di lei, nos no a pidi pa hasi roll call, nos a usa otro strategia. Roll call ke men laga e minister, laga e voorzitter yama tur hende ku ta sintá den sala. Anto si no ta dje sun reunion di wòrdu skòrs. No, nos usa otro strategia. Nos no ta bai den diskushon ni pidi e minister hasi nada. Si bo pidié algu e ta skòrs, kore limpi bai. Kiko nos ta hasi? Saka potrèt. Ami, kòrda bon, shona, ami si ta gaña, ami ta polítiko sinsero mi ta. Hulanda tabata un bala, mi no a hasi akto di presensia n'e reunion e dia ei. Pasobra mi ta nervioso fe ora kuminsá, mi ta woki fe mucha. Ke manera ami ta sinsero, mi a bisa nan ku mi por bin, pero mi sa sigur ku nan ta bai skòs e reunion ei pasobra nan tin miedu pa bin ku moshon, etcetera, etcetera. Dicho hecho, nan skòs tambe, ke manera mi pèrdè nada, novela ku aki ta. Bo ta pèrdè un dia ku bo bin e novela keda mi kaminda. Mi pèrdè nèt nèt nada di tampoco. Por kiko señor Frank ta bai hasi bisa nan na televishon? Esei Scott tambe ta bin p'e si, esei ta mi chapito pa mi ta bisa ku Scott ta gaña. Anto ora bo bai realisá e otro parti ku nan a puntra e si por e portret, el a keda ah si, ah si, pero nan tabata pei den sala, nan mi ta sa nunda nan ta. No bo ta sa no nan ta no unda bo ta sa mes no nan ta. Kiko esaki ta? Ku esei Scott ta bin ampliamente riba dje. Pasobra nan ke daña su imágen. Papiando di daña imágen, shownan bosan ta nota ku mas tantu kos nan hasi kontra mi lider, mas kos ta pasa nan. Pasobra e orashonnan ku e pueblo ta hasiendo pa mi lider aki, kuantu hende ta bisa bo ta algu inkreibel. Wak un partido ku a lanta. E partido awor ke bisa mi ta kla ku bosnan. Un partido a lanta, promé palabranan ku tabata den su boka ta Gerrit Schotte. Gerrit Schotte ta tal, Gerrit Schotte ke baka bai lanta, bo no ni, bo no ta ni kla pa bai elekshon, bo no sa mes nunda e e bèl di e klòk ta, te bo sa nunda e klòk ta bati, ta kuminsá ataká mi lider polítiko Gerrit Schotte. Tur dia bo di programa. Ku entretanto nos ta hesa ke ta paga nan, so nan disidi ku nan ta paga mas un poko. Tur dia bo tin skòta den bo boka. Skòta pa riba, skòta pa bou, skòta pa riba, skòta pa bou, pa lubidá e parti ku bo a bin p'e ku ta hasi bo politika nètjes pa mañana ku Dios ke bo haña bo 750 votonan pa bo por partisipá na un elekshon. Fe na momento ku bo a usa iglesia lanta un partido politiko den iglesia mi di hm shownan warda boso na mira. E manera bisa boso ku e oyentenan lokual mi tin miedu di dje ta bos di pueblo pasobra bos di pueblo ta bos di Dios anto ku Dios. No hunga ku Dios. Fe un hende bisa mi tene ki Dios ta grandi mi ki mi por dirti mi por skonde pasobra mi tin miedu. Respet tot e met. No por ta si bo bon pida malu na mei pero bo tin un miedu si pasobra ora di si ku awo si ta basa kende bibo ta yo. Pero na momento ku bo lanta un partido politico for di den un iglesia bo ta hungando ku Dios. Anto ora bo ta hunga ku Dios esney e ta kidi pibo. Kiko a pasa awo? Partido kla ta kla ku pueblo di Kòrsou. Pasobra e bostil ta kla ku nan, nan a keda nan so komo famia. Anto ta lombe ken nan ta tene lanta. Fe no bes pa kuminsá stay bo no tin mester dia ku bin elekshon, so laga no ta pronto, so nos no ke pa elekshon bin ainda. Nos ke pa e pueblo mihó tiki mas, awe mi ta bisa un un guy esei, e di ku mi bon, Petra kens bosan ta? Ke bosan ke pa nos muri aki riba anto? E mi mester rai. Esei sier nan un un parti pa bisa bo tin un bes skapa e pueblo pasobra e pueblo ta muriendo. So mi ta kere entre tantu. Di kada shen hende, 99 ta bisa bo ku e gobièrnu aki no ta sirbi. Otro mas. Notisia 360 Di kasi hopi duele bo e 40 personanan, esei ta di kurason, pasobra pèrdemento di trabou si, mi no ke pa tin pèrdemento di trabou mas ku e gobièrnu ku ta enkarna nos ta den kaba. Riba e pais aki. E gobièrnu aki tur dia tienda ta bai kas. Siman pasá mi ta tema bisa bosan un kontratista manda shetenta hende kas, awor aki Notisia 360 manda kuarenta hende kas. Tur negoshinan ta serando, mandando hende kas tur dia. Mi ta bisa bosan esun di kuminsá. Siman ya kaba aña pasá ta tin 3000 ku nan manda kas. E aña aki lo mester tin bastante mas aserka ku nan wanda kas. Notisia 360, Ku ki meta el a lanta? E persona ku ta doño, mi ta ni menshoná su nòmber, pasobra mi no na konosé meneer. Mi ta tin niun problema kuné nunka, nunka a menshoná mi nòmber, pero mi sa si ku ki meta Notisia 360 wòrdu lantá. Notisia 360 despues mester a yega na radio i televishon. Dikon? Pasobra nan tabata pensa ku ta bin elekshon lié. Anto m'a komprondé ku ta e personanan aki, e meneer su nòmber ta Rowley, m'a komprondé, ta nan ta un di esnan ku tabata pará tras di fas. Anto awe tambe m'a komprondé ku ta Glenn tabata esun ku ta guia tambe fas pa e kontina. M'a spanta e mooi. Ta awor mi ta komprondé dikon el a bai ku asiento. E intenshon tabata ta ku nan a suta skòta dje tantu ei. Keriendo ku nan ta mata Scott. Scott a keda para riba su dos pianan, tuma su slanan. Kòrda bon, esei ta Scott, so ami si no tuma niun sla. Promé moketa boso a manda riba mi, mi ta mand'é bèk. Ami, si ta ami, ta p'esei mi ta gosa mi lider polítiko mundu, pasobra e ta manera Mohamed Ali. E ta tuma hopi sla keda riba pia. Ami e haiu so mi ta e miedo dje so mi tin pensa ku ta tumba mi, mi ta bringa for di ora e moketa ta bin ku e haiu so tra. Ke mester si ta ami. Kiko nan a bin hasi? E radio ta lantá di mala fe. Ora bo ta un kos di mala fe, e no ta bai bon. Ta p'esei ta tristu pa e kuarenta hendenan si, pasobra nan tabata hende nètjes, hendenan ku kon ku pidi nan pa bati MFK, nan ta nan tabata hasi nan periodismo neutral, pero e meta tras di 360 tabata pa pareu elekshon bin òf pa pareu mi kuminsá pidi pa pone preshon pa pinta Scott pretu, bo sa hasié. Kiko a bin sosodé? E loka no a produsí. Awor e rañé ta saka sèn fres di un mes saku, e tiné tambe, e tiné, no komo e ta sèn famia si, pero ya, e tin su parti mi ta kere, kaminda ta paga hendenan tur luna. Pasu di mala suèltu el a paga ku chèns ku no a bòns, ku atrobe a sali un periodista ku a bisa ku no ta tuma e kos aki. A decidí caminá su camindanan. Awor cu polis, manera polis ta haci semper, ta duna asistencia pa tur hende, a bay bo cas pa rabia. Tantu cos bo comende scribí riba Facebook, pero al final kico a pasa? Bo meta cu bo a bin cune, bo tin bay un nobo. No ta bay straña mi cu locual cu nan ta bisa cu tin chance pasa cu Tele Curaçao ta bosando atras di dje. Pasobra Tele Curaçao. Trahadónan di Tele Curaçao bo sa no drumi, no stens riba bond. Bond no tin tempo pa bosan. Bosan mes kuminsá informá bosan mes kiko ta pasando, bai serka bosan hefe, kuminsá puntra pasobra gobièrnu aki ta un gobièrnu ku ta su meta prinsipal ta pa tin tur poder den man pa ora ku nan disidí primi un konopi e persona ta bula e banda. Anto e persona ku nan ke bula ta Scott. Anto Scott ta riba pia kitu bai. Nan a ser'é ke a sa ku ta kibra. El a sali mas duru. Kiko mas a sigui? Ki akshon mas boso a tin? Pasobra awor ki tin traha un pelikula Scott ta duru den matal. Pasobra tur lokual ku boso a bin kuné e ta riba pia kitu bai. Kiko mas bosan ke hasi? Oyentenan, bosan yuda nos pensa kiko mas a sobra na base. So nan ta manteniendo e gobierno pa e no kai? So nan tur sa ku nan bai kas nan no ta bin mas? Nan ta stens. So mi sa sigur ku Hulanda ta pidi nan, vooral e ministernan di hustisia, minister di algemene zaken, yudansa pa kaba ku Schotten. Mi sa sigur esei. Anto tog Schotten ta riba pia. Ke men mester santu ku Scott riba pia gobièrnu aki no tin maki kai. P'esei nos tin ku pensa, pasobra ta pasando kos den gobièrnu aki, gobernashon tur lokual ta bai malu. Ekonomia, e minister ta den avion henter dia. Yega Kòrsou aki, pa trenta avion, sigui atrobe. Kriminalidat, un desastre ta pasando. Ora ku bo a tende kiko a pasa na Computer World, e loke a yama. Ta bul chance ei. Shonnan, ta hopi serio e pais a bira. Tantu hende esney a dicidi cu awe nos a coge computernan anto bo wak a bini a tira bira nan. Nos a perde cu nes riba e loga aki. Oyentenan permiti mi dal un tiki awa lovers. Wak e tiki awa dushi asina aki pa refresca e garganta. Pa mi sigui. Celebra 30 aña anto ranka kuater! Jimmy, como ke men celebra 30 ranka kuater? Nos ta bai celebra 30 aña di bandera di Kòrsou huntu ku MFK! Bandera di Kòrsou kumpli 30 aña kaba? Anto MFK ta bai celebr'é? Sí, Monty. Ban sede di MFK pa ranka kuater lòt i paga 30 florin so so! Jimmy, Chèns pa gana un di di dos outo na e biahe anto. Te men dos famia nan ta besti kontentu. Ranka kuater i paga 30. Chèns pa un di e dos outonan pa dos famia bira felis ganadó. Rankando kuater anto paga 30. Ban sede, ban ranka kuater paga 30 paso papa su fechi ta Eblo! Felis dia di bandera den bo Hyundai di parti MFK. Sí, oyentenan, mi ta e bek. Papiando di e lòtnan, bo sa mester a kuminsá tiki slow pa lòtnan ta bayendo duru, pasobra a sali un hende supuestamente hasi un denunsia ku e denunsia no tin balides ku a stroba e benta pero awe nan a realisá ku no, ta koe kèns. Lòt ta bayendo duru, oyentenan, bo sa yega kuma bo sa lòt, ami tin mi pidanan kaba, pa ki rato aki mi tambe ta den kontienda pa dos outo, no un, dos outo. Sí, oyentenan, mas sigui. Kriminalidat, bo por bai niun kaminda trankil. Ami ta keda den mi área banda abou, mi ta bisa sa manera ta, pasobra einan mi ta safe te ainda. Bo ta sinta na un snack, nan ta bin atraká e chines plus bo tambe. Bo ta bai Hulanda o bo bin bek, nan a wak ta bo. Nan kiba bo auto ku e bo pertenensianan, anto si eventual bo no laga nada di auto nan ta kibr'el tòg, anto di dos ta nan ta baha na playa ku e bo kosnan. Kas, ni maske kuantu aircrack bo tin, pasobra nan ta drenta tòg, anto si nan haña bo den, nan ta bati bo bon batí, mara bo. Negosio ta di papia mes. Awor kiko ta prèt? Hopi di komersiantenan grandinan ei ku ta birando víktima, ta nan ta sostené gobièrnu aki. Anto gobièrnu ta sòru pa Nan negoshinan ta safe. Sigui bo ta sostené. Ta mas kos ta keda pasa asina aki. So e gobièrnu kier demostrá di no ta digno, a demostrá di no ta digno pa goberná nos pais. Ke men, oyentenan, ta yega momento ku nos tin kuminsá pone e preshon nesesario riba e gobernantenan aki pa nan maneha e pais riba manera mester ta, pero nan no por, ta por mes nan no por. Partido Pueblo Soberano a demostra di ta e partido di mas incapacita pa goberna como mira riba e mundo aki. Na mundo, oyentenan, shete minister di enseñansa. Nan a heri pa esun awoki, anto esun cu ta di enseñansa awoki tambe tin algo cune cu nan no gusta. Pasobra kon ku bai bin e no gusta pa daña su nòmber? Ashes, bo sa mesa, ashes ku ta favoresé kompinchinan, ta sòru pa tur lokual pasa bo esun nanishi sigui bai, kontan ta kontan e firma, por ta ashes ta disidí ke men práktikamente e no mester tei, pero mas tempu bai mas nan ta senk e pais, e pais nan ta senk e siama seru kai. Bo sa ta mira e sekura aki? Nos tin sekura teribel no, pero tòg e pais ta bezig ta senk. Dikon? E gobièrnu di Pueblo Soberano, pais, Glenn Sulvaran i Ruffy Davelaar. Glenn Sulvaran, bo sa skuch'é na televishon ayera? Glenn Sulvaran ta papia di eskalashon, modèl di eskalashon. Un hende ku apénas ta tin sosten di pueblo, pasobra e tin asiento ta sintié the powerful man in the world. Come on. E koe mester ta un joke. Esun e como mi e papia yera mester ta un joke. Ami di ta remedio usa of e koe sa haci ya, ke ta gusta haci ya, e koe lo haci. Pasobra mi ke men kabia ta fofo e dia ei pa bo tin kurashi asina. Increibel. Un hende ku tin kuater miyon di FDLS den su saku ta pidi ambtenaarnan pa entrega. Bo san kabes ta bon entregá kiko? Hiba e kuater mioi bèk, anto dje no sigui papia. P'esei nan tin pone komo kondishon, no sinta ni na mesa. Hiba e kuater mion bèk. Di ora nos ta papia. Si no hiba kuater mion, nos no ta papia. So nan debido ku tempu ta bai laga mi, mi ta bai riba e vònes di señor Marlon Wernet. Promé ku mi bai den fòrnes, nos ta bai laga bosan skucha oyentenan paga hopi tino yama tur hende bin sinta ei pa skucha kiko Minister Nelson Navarro, Minister di Hustisia, a bisa aña pasá. Ta p'esei ta bon pa bosan skucha, anto mi ta bai mustra bosan, ami ta papia kla, ma trata si di haña Señor Wernet awe pa mi a puntr'é su opinion pasobra ami ta hende ku mi son a komedia pasobra mi a lesa sierto pasashinan ku e ta tantu ta kondusí for kaba den e e vònes eigenlijk mi ta mester dje pa mi a puntr'é por ya e vònes yega den mi man anto mi sa sigur e ta bai keda kontentu pasobra ta un hende ku mi ta respetá inmensamente ta un hende ku dia na ku nos ta traha kasonan grandi nos subi seis ora i meinta por ta ba dos ora madrugá. E t'ei full ku nos. Ta un hende ku ta na bo sosten, anto si e tabata e hefe maximo, ta na bo sosten tot e met, bo ta bolbe bin su meinta, e t'ei atrobe, tjou e kaso nan tabata keda resolve. Pasobra e kaso Will Cecil a bini na e teamnan ku ta tin antes, di kual no pa broma ku mi tambe ta forma parti dje, nos ta kla ku intelektualnan masha dia. Shownan, oyentenan bo a lubida, prome mi bai. Un hende ta ku mi awe, e tin un solushon pa mi. Si bo ke p'e kaso di intelektualnan di defunto Wiels es wòrdu esklaresé bin na kla, sòlve gobièrnu kai. Bo ta ku mi ta papia mi handa mas ku bo. Esei bo tin ku hasi. Anto el hinká mi manera den un un komi. Ki tin den komi kla? El ku mi e hendenan ku ta investigando ta kla kaba. Por e stap. Nan tin miedu di dal e stap ei pasobra e kos aki ta bai ta e eskandalo di mas grandi ku a eksistí na mundu. Anto el a laga mi hopi di pensa awe, el a laga mi tin hasta dole kab'é mes, pasobra e gobièrnu mester kai, i tin hende ku ta den gobièrnu ku tin wòrdu detené. E pregunta ei a reis den mi kabes. Pero laga nos ban skucha Minister Navarro, Kiko la e bisa? Nta mi, skuch'é, nos ta bai ku e promé. E ponensia di e sindikato sap ku a bisa ku mester remplasá Wernet, for di den e reunion m'a duna bon kla ku no tin kestion di remplaso. Mi ta bai atendé asuntu di personal pasobra ta esei ta e problema. Den medionan di komunikashon mi a bisa mesun kos. Mi a bisa bon kla. No papia ku mi mes riba asuntu di reemplaso, pasobra no tin sentido pa kuminsá, pero lòs for djesei no tin niun motibu tampoko. Pasobra si bosnan inkitut ta riba e tereno di maneho di personal, ta einan mi tin di atendé. Esei ta e promé parti. Oyentenan bo sa skucha ta papia akinan di reemplaso di Wernet. Anto nan bi duna boso un pida yapo aserka e reemplaso ku e e sindikato tabata pidi tabata aspekto di personal i aspekto di integridat. Juan sigui pa e siguiente. Karta ku dieshete punto kaminda ora a trese karta na mi despacho a bisa ku ta puntonan di integridat, anto esei nan si ta kos serio. Mi tin di mira el hopi serio, mi tin di mira ta kon leu e alegashonnan ei ta bai, ku mi mester bai investigá si e ta kos si òf no promé ku mi tuma un desishon. I ta bon pa boso sa. Di e diashete puntonan ei, dieskuater tin di aber ku maneho di personal. Tin nada di aber ku integridat di Korpschef. Tres punto a bin dilanti ku tin di aber ku integridat, entre otro e loke nan hasi aangifte riba djei tambe di e trùk ku no ta tei, ku a desparsé, un otro un chasis ku a desparsé for e garashi di polis. E asuntu di un empleado, un empleada di Cuerpo Policial cu mester a bay traha na RST, pero cu señor Wernet a atende di un manera no integro. Tur sobrá ta puntonan cu tin di haber cu maneho di personal, decisionnan cu a wordo tuma riba personal, willekeur, etc. Kemende di loke a wordo ventilá den prensa, manera bini djeshete punto cu tin di haber cu integridad, esey no ta berdad. Pero for di ora tin un punto so cu tin di haber cu integridad, mi deber ta pa mir'é mas aleu. Nan a scucha e di dos parti, oyentenan? Ora ta bisa ora Fiore di un un punto di integridad, e ta bay investig'é mas aleu. E mesun punto di integridad ta den e vònes aki. Por scucha kico mas e ta sigui bisa, ta semper bisa bo nos pais mester di lidernan cu ta mantene nan mes na nan palabra. Anto esey ta nos problema. Wak, bo no por bisa tal publicamente, anto bo ta haci otro. Sigui skucha, oyentenan. Mi deber ta pa mir'é mas aleu i ta p'esei mi a bisa sindikatonan duna mi te e siman aki. Mi a manda e dieshete puntonan ei pa señor Wernet i mi a bis'é pa e responsabilisá su mes tambe riba e puntonan ei. En especial e puntonan di integridad, di cual el a responsabilisa su mes riba nan. Caminda mi obisnan bisa bosnan for di awor aki cu niun di e tres puntonan di integridad no ta al caso. Bosnan ta scucha no oyentenan? Ke men ya caba na momento cu el a responsabilisa su mes. E tempo ya, ke men prome cu defunto Florentina fayece cu a kita accionnan. Prome. Fe te e momento ku el a responsabilisá su mes, e minister mes ta bisa ku e tres punto den integridat no ta al kaso. Splika mi kon por ta ku un di e puntonan di integridat ku e mes ta bisa no ta al kaso por ta argumento di gobièrnu den vònes. No por. Ban sigui scucha. Ta spera cu una bes. E kaminda ke wòrdu enkaminá, trankilidat lo bin bèk den kuerpo polisial. Un kos mi tin di bisa, i mi ta bisa públikamente, mi ta desaprobá e aktitut ku sindikato sap a tuma kontra señor Wernet. No ta korekto. No ta korekto pa bo blasfemia hende den media. No ta korekto pa tacha hende su integridat kaminda bo tin niun prueba palpabel di esei. No ta manera di aktua. E dos otro sindikatonan a keda riba nan punto loke ta trata di maneho personal. E sindikato sap a enkaminá un kaminda pa reempasá e korpschef i nan ta buska tur manera pa hasi esei i mi ta bisa bon kla esei lo no sosodé. Ta bisa Oyentenan, mi ta bisa bon kla ku esei lo no sosodé. O ami ku ta Nostradamus, fe dia ei amo a bisa ku esei lo sosodé. Nué den kere kere mi, koe kens pek pisas ta papia. E gai ku lenga pegá ei, koe kens e ta papia. Nonda señor wene ata awe? Minister Bachelet ei di rabia ku sindikato sap Kaminda el a bisa nan ta blasfemia, tacha hende su integridat. Anto na final el a bisa bon kla, pa remplasá señor Marlon Wernet, esei lo no sosodé. Kiko a sosodé awe? Despues defuntu Florentina mi fayesé den. Warda di polis ta Barber kaminda m'a bis'é bon kla no hiba e meneer ei bou. Koe kens p'e kisa sa papia trobe. Na momento ku el a bin fayesé, a start un investigashon pa ken ta responsabel. Ora bai wak ken ta responsabel, nan a sali puntr'é, Ministerio Públiko ta responsabel? El a kontestá, Ku PG a manda bisa mi kòrda di un koninklijk koninklijk besluit, ke men un dekreto di reino ku ta nan ta wòrdu nombrá ke men no pasa bai nos mes. El a sigui buska. E di no, e hefe di kuerpo, no opstante ku e tabata ku fakansi, ta, no opstante. E tabata ku fakansi, e ta responsabel. Awor mi tin un ehèmpel. Minister di Hustisia drenta avion bai China pa wak kamera. Por sierto e di e hendenan di China ta ku minister di e titular di hustisia so nan ta papia, ma e kai mi stoel. Chines ta negoshante, chines ta Hasi negoshi ku esnan ku ta trese plaka. Awor e dia ku nan ta por nada, por esei nos a sinta wara wesu. Mi di purá pa sali riba dje, mi ta laga e papia wesu. Ba bai China, ba laga bisa kua di e minister ku ta esun ku ta reemplasa bo, ba bisa minister Pan. No, no, minister Pan no, tambe ta den avion, e por reemplasa bo, so e tampoko ta para e pais. Ban pone minister Balboa ta bira esun di, esun di. Waarnemend susesor di Minister di Hustisia, e ta bira. El a kometé un blunder, manera henter e gobièrnu ke ta kometiendo. I ora bo ke bisa mi ku ta abo ku ta tene na China ya ku ta kasi bintikuater ora fin djaki, esun ku ta responsabel? Ban serio ke koran. Anto el a argumentá ku den su parti ku el a splika wènèt ku pretu ta bai Bijbel. Esei nan a argumentá den vònes. Wèlnèt a argumentá, Kon bo por spliká mi ku pretu bai Bijbel mi no tabata na Kòrsou pa su di suèltu? Kon bo por akusá mi òf bisa mi ku bo a bisa mi ku e ta bai Bijbel pa tuma medidanan nesesario mi no ta tei? I ora bo tin ku aseptá ku ta e otro shèf ku ta tei bo ta papia, pero e no ta hasié. E no a bis'é. Anto ban skucha E siguiente tape. Pregunta ta pa minister of hefe di cuerpo. M'a comprende cu Marlon Wernet tabata cu vakantie n'e momento cu a tuma e decision pa traslada Preto pa Barber of e e traspaso a tuma loga. Ken tabata responsabel e momento ey? Hefe di cuerpo tabata ey en berdad of el a bay cu vakantie? Ken tabata responsabel n'e momento cu a tuma e decision cu tin cu bay Barber y cu a hiba e Barber tambe? E pregunta cu mi ta haci e paso. E parti di risico analise ei ta keda bin bek. Ken tabata responsabel pa e risico analise? Señor Wernet of señor Wernet tabata afo y su suplente tabata responsabel? Ora bo ta responsabel na kabes di algen organisashon, algen instansia, e echo ku bo bai ku vakashon òf e echo ku bo no t'ei, no ta hasi bo ménos responsabel. Bo ta keda mesun responsabel. No. Bo ta keda mesun responsabel. No por skonde tras di ku mi no ta t'ei, kuantu dia mi ta t'ei. No, abo ta esun ku ta responsabel. Si bo ta t'ei mes, bo keda sòru pa atendé esun di tan esun ku t'ei na bo lugá. Kana segun e ordennan ku abo duna. Ta asina ta tur kaminda na mundu i akinan na Kòrsou no ta otro tampoko. Si oyentenan, un oyente manda puntra mi, òf un di e hopi skuchadó manda puntra mi, di ki temporada Minister di Hustisia a papia e lokual a bisa di Wernet aki. Anto si Wernet a sabí, e ta usa nan fásil tambe, no? Pasobra e no por ta posibel ku bo ta laga e kaso ei kai seka bo mes, pasobra bo ta haña ku no tin sufisiente, anto den bo alegashonnan ku e hansha pa bo tene Wernet su trabou, bo sa brinka e mesun argumento. Mi ta papia spesífikamente over di esun punto di integridat den e Petishon di bosan na korte di kon bosan den skòrsi. Anto esei nos a papia di aprel 2013. Pa bosan sa kuantu tempu pasá Minister di Hustisia mes a bai tur e argumentonan ku sindikato sap a trese dilanti p'e pa lokual ta regardá Señor Marlon Wernet. Kiko a resultá despues? Ku e mesun argumentonan ku bo a bari ei, e mesun argumentonan bo ta usa den vònes. Un por unu, bo a faya ku fair play beginsel, di dos, bo ta faya ku vertrouwensbeginsel. Abogado bo ta? Mi ta bai titulo personal un rato, abogado bo ta? Bo sa sigur ku bo a faya kisina. Kinan ta algu insolito ta lokual Kos sosodé. Awor ban bek riba e parti otro. Bo no ta ei, pero tòg bo ta responsabel. Wernet ta bisa bo. So e ta bisa den e vònes ku el a papia ku Wernet. Anto Wernet el a duna e instrukshonnan pa sòru pa nada no sosodé. Wernet ta bisa bo bon kla, kon bo por a papia ku mi, mi no ta ei. Anto bo ta keda para riba otro ku bo pa papia. Por m'a bai promé ku preto wòrdu trasladá, m'a bai promé ku preto fayesé. Anto nan a bai mas leu. Nan a bai kaminda nan ta bisa ku for di banda abou a sali memonan di binti bintiun di juli 2011 ku seis augustus 2012 kaminda nan ta basa bisa molawana di defisiensianan den sèl. Shownan defisiensianan den sèl ta for di diesnuebe 94 ku nan bai traha na banda abou. Un ta e dia ei. Anto e minister ki mes a sali bisa ku e tabata na altura di defisiensianan den sèl, pero debí ku ta tin, pasobra mi ke a kòrta tantu kos ei pa pone riba pa papia, debí na anwijzing ku el a yega haña e por a drecha nan. Pero tòg bo ta pone Wernet responsabel pasobra a manda dos memo p'e, anto e no hasi uso di nan. Anto. Werner ta hasta bisa bo ku mi no ta na altura di e memonan. Kibè e no ta na altura di nan. Anto den e kaso kaminda nan ta bisa ku e persona no bai traha na RST ta un kaso ku nan ta bisa ku ta datá for 2004. Werner no tabata hefe. Na momento ku Werner ta laga hasi un investigashon den kuerpo a sali ku e persona ta bon bon. Pasobra bo sa kiko ta pasa den kuerpo tin ora? Redu. Redu. Polis, si polis ke sa ko, e no por sa e ko den misa. Shoran, ban pa ban papia serio. Si un hende ke sa, manera nan ta bisa semper antes, un hende ke sa nunca ta bende bende rom clandestino. Ke di un punta? Don bebe den rom toch? Si bo ke sa na unda ta bende droga. No no bo tin ke bo ta puntra. Uso di droga toch? Awor si bo ke sa kiko ta pasa den kaya, ke bo tin puntra? E personanan ku ta den kaya. Awor fe na ora ku bo aserka papia ku un persona ku ta den kaya, bo ta den kos. E koe ta pasa den kuerpo. E koe a pasa semper. Anto papiando di ST, ST ta investigá bo mes ora bo ta kana banda di nan. Ta p'esei ami ta trae nan nunka, mi ta bai tampoko. Ke men, ora ku nan a kuminsá investigá A. Nan ta bin kaba na Z, lubida ku ta A na kuminsá, ta p'esei nunka nan sera nuebe na Kòrsou. Punto boso no tende. Anto esei ta e problema ku nos tin. Kenfe na 2004 ta tin algu ku Werner no tabata ni hefe. Anto awor aki e kier a pone e persona ei na e lugá ei, nan RST ta haci su argumentonan, anto tambe ta hefe ei. Anto esei hulandesnan ta haci hopi. Ke mustra power. Ah, ta nos ta esun, ta nos a colonisa bosan, bosan ta mester ta ondergeschikte na nos, mi por haña palabra na papiamento awor mi ta gusta mi papiamento, bosan mester ta den minoria, locual cu nos pasa, papia, dicidi cu esey ta sucede. Anto ta esey ta sucede na Minister di Husticia awor tambe, pasobra ta un macamba, un hulandes europeo ke pone na lugar di Wernet. Mi ta bin riba esei, un dis, hopi ku e papia. Ke men, na momento ku nos disidí ku e persona no ta bin, ami komo hefe ta disidí ku e ta bai tòg. Kiko nan hasi? Ku e ko bòlte krea un senario ku wèlnè ta inkonfiabel. Anto esei e minister mes a mira bisa ku no por. Anto e e mes a apsolvé wèlnè di tur kulpa for di aprel 2013. Oyentenan ta e mesun dossier nan usa na e aña aki pa scoso e net. Hende a bisa mi, no, bo no por papia cu nadie pasobra un homen sa di obi in corps, tin represalia, tin kico. Ami ta un hende cu a sali semper pa defensa di tur hende den corps, keda patras, no tin interesan. Por nan ta haña un respet pa mi pasobra semper mi ta sali na nan defensa. Ami ta un hende cu a organisa un di e welganan mas letal. Laga señor David Dick keda na bèrgwensa grandi. David Dick a disidí ku mi no por bira inspektor. M'a sali mihó. Awor ta mi aki. Mi ta bibu, mi ta morto. I'm still standing, I'm still strong. Awor e ta pens'é awor aki, Werner, komo ámtenar no por papia, ami ta papia p'e. Ami ta representante di pueblo, mi ta, mi ta polis. Anto komo representante di pueblo, Werner tambe ta esun ku mi ta representá. Kiko bo haña ku akusá Werner inhustamente di un dosier bieu? Awor, kiko nan ta bai hasi? Tur kos ta strategia. Awor bo hasi poko investigashon basá riba redu. Nos a sema komo den ta sosodiendo. Redu, kayamentu, tur tipo di kos. Awor, ora bo akus'é ku bo brinka e dosier pa wes, ki wes ta bisa bo? Ami por hasi nada ku e dosier ei. Aparte ku bo prosedura tabata full fout pasobra bo no a tende Wernet. Aparte ku e tabata full fout pasobra bo no a tende. Pa bin ku sierto kosnan pa mi awoki ku mi no por bay usa. Anto kiko nan ta bay hasi awo? Kana un trayekto nobo atrobe pasobra esaki e ta kaba na aros di koko. Lo nan ta bay traha un trayekto strafrechtelijk. Nan ta bay kuminsá Husga Wernet strafrechtelijk kaminda ku nan tin ku keda mantené for di kuerpo. Dikon nan ta bai hasié? Shonam a bisa bosan delantá dikon Wernet tin ku bai. Wernet no ta ke Glock pa nada di mundu. Wernet tabata kontra e trayekto ku ta sosediendo den kuerpo polisial awoki. Nan mi ta usa bosan un ehèmpel. Atrako tin nan ta bin ku 20 hende. Ku a bin reforsá. Mi sa ki dia nan ta yega ku esei dame nos ta papia riba dje kaba mi ke bai riba dje. Pero di e 20 hende ku ta bin awoki, awor aki, den situashon awoki, seis di e top gunnan ku ta den atrako team nan a saka. Kon bo ta hasi kombatí kiko? Kua kriminalidat bo ta kombatí? Seis di e top gunnan ku ta yega na tur aseso nan a saka manda otro departamento. Anto bo ke trese 20 hende pa bin meiloof ku a stroba mi tra. Anto bo ta papia di kometí kriminalidat. E kriminalnan of esnan ku ta kometiendo atrako sa e koi. Nan sa, bo sa mira diripiente atrako a subi sifrasnan haltu. Anto ki bo ta haña e ora ei? Hola mi oyentenan. Bueno ta miendo bo sa e kota ora kota kayente asina aki. Yende ta Esaki ta kua? Hende nan a bin bati tambe na studio aki. Si. Sí, ke men kiko bo ta haña? Anto e punto di mas kardinal ku wende no tin mag di bin bek awor aki ta esun di mas grandi. Un hulandes europeo ta bai wòrdu pone komo hefe na kuerpo polisial. Anto kiko bo ta bai haña ku e hulandes europeo? Nos ta bai keda bou di e leinan di konsenso pa semper. So nan ta e sòru di mara nos pa semper den e reino aki. Anto esei ta e problema ku wèrdad no tin mag di bin pasobra e plan aki Hulanda ta su tras. Anto e ta usa nos ku semper ta marioneta, ya meneer, ya meneer, ya meneer, ya meneer, zoals u zegt meneer, ya meneer, ya meneer, ya meneer. Anto na momento ku kosnan wòrdu ehekutá, Bo ta gaña bo ku e problemanan aki. Esei ta lokual ta sosodendo ku nos pais awor. E leinan di konsenso, awe mi un korant ta skibie pa kolmo, so nan tambe ta analitiko, nan tambe ta analisá. Bo ta bin haña ku hulandes europeo ta bini na loke bo nèt. E kos aki ta un inhustisia, anto mi a ferwagt, ami ta usa manera ta, ku bondenan ta sali i defendé wènèt. Pasobra awe ta wènèt. Mañan Ta bosnan. Anto dikon no ta sali defende wanneer bisa ta un inhustisia? Dikon tin skonde bisa no ta abuso? Sali bosan vosiferá bosan bos. Ami ta bisando bosan e kon manera ta. E lokual ku a sosodé aki, e lokual ku nan a skòs wanneer p'e, e no por wòrdu skòs nunka nan bida. Anto si nan bai hoger beroep tambe, ta meskos ta keda. Bo ta bisa ku bo a tendé. E tendementu di bo no ta stende bai, e tendementu ta bai riba papel. Bo a bis'é ku boka tende ke no sa beskos bo. Kita bo opinion? Anto tin mas kontestá bo? Ke men mi ta bai yuda bo. Dor di bisa bo, Sí, meneer, sí, mi ta haña tristu ku bo a kastigá mi asina aki. Mi tin nada di papia. Ata bo sòsi mi kaba sin puntra mi nada. Kaminda bo a puntra mi den pasado sí, anto mi a kontestá bo kaminda bo mes a bisa ku lokualnan ku bo a kontestá. Mi ta satisfecho kuné. Anto, práktikamente bo a bisa sa tur sa bai flip e dia ya, aprel 2013. Anto awor, anto awor dirimpiente e min kaso bo a bin kuné. No, no ta koe hasi. Esei hende no ta koe hasi. Anto, kiko ta e otro kos? Shonnan tempu a pone awe, mi por a kaba hasi mi trabou. Minister di Hustisia a bisa públikamente. Ku Minister di Hustisia a bisa públikamente ku si Wernet bai korte, anto na momento ku e gana su kaso, e ta pone bèk na trabou. Bo sa ta kòrda ku ei? Pero mi ta bin ku e grabashon si e próksimo biaha ta bin kuné, bosan tende. Kiko a sosodé awor? Werner ta bai korte, el a gana su kaso. Minister di Hustisia di no, mi ta di akuerdo ku e puntonan ku tin ei, lokualnan ku tin ei no por. Mi mes a lesa e vònis ei afó, komo abogado mi sa ku tin sierto puntonan ku hues no a tuma na konsiderashon, mi ta bai hoger beroep. Inkreibel, oyentenan! Anto e pregunta kardinal ta bira, Minister di Hustisia traidor? So ta e pregunta di mas cardinal pasobra mi no por magina mi cu un minister ta bisa A awe haci B mañan. Ta un hende cu probablemente por a draai door so ta haci algo asina oyentenan. Ta algo insolito. Increibel locual cu ta sucedendo. Manera semper, bo sa mi sa, unda cuminsa cu mi conan, ta tur cos a keda pendiente pa e siguiente bia. Pa e siguiente bia bo sa mi sa, mi ta lubida so mi tin un pida pa para tambe cu el a haci cu nos den reunion ultimo ey. Caminda señor Armin Conquet mes ta yora placa pa baseball, anto e ta yora placa cu a bin e manera p'e haña sèn bek pa baseball. El a ora ku el a bin bek pa baseball, el a kambia di idea. Mi sa mensahenan drenta sin mi sa den kòrda aki. Esaki ta manda bisa mi ku el a bisa ku si Werner gana el lo respetá e kaso. Asina el a bisa e palabra. Ke bo sa mira ku hendenan ta skucha, oyentenan danki. Nan ta skucha, anto nan a bisa ku el a bisa si Wernet gana, e lo respetá eigenlijk nan ta bisa e vònis, e desishon di wes. Ke men, kiko el a hasi? Kontrali. Oyentenan ta hopi kos tin, nan mi wak mi tambe su telefòn aki pasobra mi sa kosnan ta drenta na òrdu aki. Úniko mi sa grita. Mi ta gritando, mi ta eksitá. Oye, ta hopi tristu. Wak, bo ta hari pa bo no yora. Por e situashon ku nos pais ta den ku e gobernantenan aki, e pais aki ta bon sirbisi, pero sin gabinete Asjes. Anto Ekeler Asha tambe ta hasi su lape, boso sa di mi gusta bin ku mi lanan dokumentá, pasobra bia pasá el a el a tilda nos di ta mentiroso. Mi ta hasi su lape, pero mucho mi a keda riba e parti di Navarro ku tambe ta hasi doló, pasobra ami lo a keda resto. Wak, oyentenan su sa paga tinu no, pa laga minister Navarro hopi dia na pas. Puntra Kadewel su ten su tempu ku mi ta tei, ku e ta tei, ta ki mi ta hasi. Navarro ta como ta e palabra ei? Ta riba un chup mi tine. Ta drief ei ta drief pasobra mi ta poniendo presion riba dje. Por ta blunder tras di blunder enton esaki si mi por a keda ketu. Esaki si tabata di mas. E lokual ku a hasi ku señor Wernet aki, mi no a magina señor Navarro ta bai hasi esaki. Te koe ta duel. Todo un ko duel mi, mi ta sali, mi ta bin ku tur argumento pa mustra bo ku lokualnan ku. Tin riba mesa no ta lokualnan ku bo ta ku bo a palabrá ni lokualnan ku bo ta bisa. Anto yama ku mi no haña señor Ernesto lo mi a bai mas ex en extenso den e e vònis bo mi a kue e punto di mas kardinal esun di mas pisá kaminda nan ta yam'é no interior. Anto e pida ei mi a keda riba dje pa bosan por komprondé ku den e vònis aki wes ta bai riba e mesa anto sin a haña lokual ku e mes a bisa na 2013. Kier paso ku. Kaso di hoge beroep mi ta kere ta un tiki mas solido pasobra e mes ta bin mustra ku minister a bisa ku ni nada, ku ta un abogado. Anto wes tambe e koe ta bin pisa hopi. Asina ei oyentenan tin basta mas kos pero ya. E fuyo di mas bangu. Ata mas kos ta drenta aki. Nan a manda bisa mi, TOD ta bay stop di existi. Ta mata ke mata kuerpo pa makamba. Si e minister tin esei pensa den su kabes si, yoy si e pregunta ta bira tika mas fuerte. Minister ta drai pa traidor? Nos yu Kòrsounan no ta sirbi mas? Pasobra a keda demostrá ku nos yu Kòrsounan semper por hasi kopo, te materialnan nos ei, nos no tin. Anto semper bo mes a bisa ku Jardim ta tene pa bo. Jardim no keda besèn. Pone material pa kuerpo polisial anto bo ta mira e verschil. Anto aparte di pone material si, e lokual ku ta hasiendo den kuerpo polisial ei pa bo stòp e. Stop e trayecto ei pasobra e trayecto ta cabando cu e gana di traha di cuerpo policial. Pasobra bo ta duna nan material, bo ta motiva nan, nan ta alsa nan nivel mesora. Pero si bo ta cana un trayecto paralelo pa kibra e cuerpo, aki rato bo ta bin cu un hefe hulandes, lubida. Anto pueblo di Kòrsou ken ta bira víktima? E désima aki tin sigur tres o kuater polis ku a bira víktima di kriminalidat tambe. Nan a lanta laña un outo kimá, tin a lanta un outo un tei, ke men nan tambe a kuminsá bira víktima. Ke men e situashon ta dje for di kòntròl ei, for di kòntròl ku no tin salida. Anto huntu kuné bo ta kabando ku e kuerpo ku tuma kambionan. Innesesario kambionan ku ta bai trese hopi mas destabilidat den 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 e kuerpo. Anto e bondnan ta ketu. Dia ku mi a sali kuestioná e bondnan a ni nan sa kiko mi ta papia. Mi a keda ketu. Awor ki nan ta na mi rason sigur. Nan ta na mi rason por bo sa ni un sali demostrá. Ami ta mira nòmber Laclay, Sap, Abrahams, NAPB. Kon yama esun di afo? Sorry, m'a lubida su nomber dikon paso kasi bo ta tende di dje. Carlos. Señor Wendy Carlos ta mi amigo si, pero mi tin bisa berdad. Bosan ta skuchando Wendy Carlos den medionan di komunikashon ta sali bisa nada? Afo, ketu, ketu, ketu. Tele Curaçao, nan di nan ta bai saka dje mes, paso nada no sosode. Wak. E bèrdat mi ta papia si, señor Wendy. Ta bin kere tuma mi na malu si. Rapia mañan ku Dios kier kuminsá zundra ami, mi sa mi ta kèsh mi ta papia ta despues zundra minister Navarro. Zundra Balboda di Tele Curaçao. Zundra nan poko mustra nan ku bo ta sali na vanguardia di bo hendenan si. So mi tambe ta let. Mi tambe ke tende bo. Komo let mi ta eksigí di bo awoki pa bo sali komo miembro, ante palabra, sali na vanguardia di nos ku ta miembro. Ke men kuerpo polisial, bo sa lanta men soño, bo sa mañan ku Dios ke, ta bira un hulandes einan, ku ta bin ku su kultura otro einan, si bo sa yega un minüt pa sai shete, tin un rapòrt, si bo sa yega su manise un minüt di dos, ya ta kuminsá e nou di salaris. Un minuut pa shete, no, sorry, ki mi di un minuut pa shete? Ay, danki pa corrigi mi. Un minuut pa shete. Bo como su bo ta laat. So bo ta yega mitad di shete. Ke men, eynan bo ta bay haña bo ku problemanan serio. Bo ta bay tene cuenta cu net net nada caminda awor cu nos por presta. Pero mi ta bolbe bisa bo atrobe, señor Navarro. Cuerpo policial mester un lider. Nan ke wak den bo un lider. Mescos cu caya ke stop. Nan mester un lider pa stop nan. E lider ta bo. Si bo no asumi e rol di lider, lubida. Nos pais ta perdi. Oyentenan, nos a yega e orario. E siguiente bia cu mi bien aki, mi tin Asho Sula. Mi tin Asho Sula p'e pasobra el a fila no MFK di ta gañador. Mi ta bay precha speed bek p'e. Oyentenan, felis anochi. Nos a bay pa wega number, so awe mi tambe ta den wega. So mi a cuminsa cumpra fewoki pa dia e lote yega mi ta den wega pa gana e auto, un di e dos autonan. Danki y feliz anochi. Celebra 30 aña anto ranca cuater! Jimmy, como ke men celebra 30 ranca cuater? Nos ta bay celebra 30 aña di bandera di Corsou hunto cu MFK! Bandera di Corsou cumpli 30 aña caba? Anto MFK ta bay celebr'é? Sí, Monty. Pan sede di MFK Barranca cuater lot y paga 30 florin so so. Jimmy, chens pa gana un di di dos auto na e biahe anto. Te men dos comiendo ta besi contento. Ranca cuater y paga 30. Chens pa un di e dos autonan pa dos famia bira feliz ganador. Rancando cuater anto paga 30. Ban sede, ban ranca cuater paga 30 paso papa su pechi ta. Feliz dia di bandera den bo Hyundai di parti MFK. Ban kuminsá selebrá Dia di Bandera. Djamars promé di yüli den Club di Shell. Un tremendo kombinashon. Esso, sabor original era, ekspresando ritmo i ambiente i Arnel. Nuevo DJ Archie ta kuminsá. Entrada 25 florin general. Nos un premio di bote di 250 florin cash. Ata, ma lubidá e bisa bo, tur bebida ta dos florin. Dos florin, dos florin. 20 dep, ocho dep saka òf dos florin. Kestion tur bebida ta dos florin. Nos ta topa promé di yüli den Club di Shell. Mama, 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 mama a tende caba? Kico dushi? E biggest kids event na Corsou, e di cinco edicion di Kids City. Si m'a tende, leuk no? E tema ta puramente naturalesa y tin hopi actividad manera cushiná sin panchi, plantacion, nos weer, un lounge hopi great yen di ambiente, musica y futbol, nos flora, nos fauna, show di cachó y prome 50 muchanan Entre. Mama, muchu kos pa menshoná. Like nan Facebook page, Kids City Cur, i risibí tur informashon. Sí, e ta tuma lugá dianan 28 i 29 di yüli na International School. Edson still on the road djasabra 28 di yüli. E debut di Airwing Wings Café. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamas anochi di nuebe or pa dies or, tur djaweps di ocho or pa nuebe or i tur. djasabra di ocho or pa nuebe or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.